Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen Jalinsi constituency pli kapre kading kacing thura saya mugade. Modern teacher anghoy kacesong apotak kichunjia natsi dambom lo pusi pini mailong ninjerinti. Bunyadi Vidyalaya Matre Session Thiekpen BVMA Karbi Anglong District Atumben Patir Piponsi Kuluni Hemrong Ragalong Mother Teacher Asaya Pothak Kwamsi Kichunma Lapente Kichunchema Prabdin Pen Kepachun Siragja Phanpura Pini Biristori ka Chipi Amai Impor BVMA KADC Amai Pi Monji to Sopipen Mai Chepahem Pula Pente Bangsa Mailong Alisa Peman Pen Kachetong Don Lake BVMA Assam Amai Pi Binu Burwa Chunbang Bunbeswar Laskara Tum Chetong Don Kedamtang 2008 aningkan pen Mother Teacher Apothak Kepachung Siragja Phanpura Labang Sahut Chesonglo Lasonsi non kichunjia phan apornang lelo lapente angsong setami chingki bomlo file ki doan stami minister redeng pen le bomlo nonomat pangrum pen bang pharo sir kep so se Mother Teacher ang hoyalong amen che thabdundo athi file setami angsong an le erlo kusi alhi sarpaman pen thanpa jengpi po সরকার মানে যিখিনি কমিশনার আৰু জয়েন্ট সেক্রেটারি এক ক্ষেত্রে মানে ডিরেক্টর আলোচনা করেছে বিষয়ে আৰু মানে আলোচনাটো পাছত এটা কেবিনেট ৰুমলৈ আছে কেতিয়া বহে সেইটো ক'ব নাই মই কমিশনাৰৰ কথা পাতি আছোঁ তেখেতে কৈছে যে আলোচনা হ'ব तुम्हारा मेसेज bangun mati kan kan tu bangke ini bangke tak baju tu lagi tu hani tu nak pacini tak bangso ating bela bangke nona bangke aprang pente non ke kicun yang ring si dolo busi ini tu bangke ni kado ke kendia tu han sistem tanpa pacini tu Camera person Sepan Terang Cerap Cetodun Pen Berita Pangrapon Citentero News 24 Karbi Anglong University Karbi Anglong arlo bitungreng thama hamren amreng lapente kupili constituency angkang arlo kyongdung adimalong long eke sompon lapente kangpupon asai deng bangso asai long tim Karbi Anglong along mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Jalimpen Yem Amar Singh Tuso Mongol Singh Timong Lun Singh Teron Pradip Dibusta MSc Pawan Kumar Roy Rina Terang P Richard Togbi Dorsing Ronghang West Karbi Anglong DC lapente kiti kiding tum chitongdo Saya teng pen trok bitungreng thamak arlo Hatimora long pavement block atowal pente ok arab meg ang arong along long ike sompon aduntu inti kaibong arong PMGSY scheme pen kedeng pon black topping atowar ingpupon lapente kopilia kong ing rider na pupen SRDF scheme pen kuti ke thomra lak trok along long e sompon tumpreng along farmer hostel training center thiek pen RKVY scheme pen Kikimpon adima clock langpon pen bangso hostel 15 August aprang ingpu pijia phan stame chisik chidang pon taradupi hithelong stame kupilia langroi akung keteng ponjia phan kuti hinia tangka SRDF scheme pen dengpon lapen duntu rong langbong taradubia long stame stoka chili lapente kubia chili chutikia rara toma phan ake joypen ronpon Hamran constituency angkang arlo SH34 lapente langmin so pen PMGSY 2018 to 2019 scheme pen long e sompo aduntu inglong ke joy arat aphantame solar energy light ake joy pen don toxic bra ke thoma phan ron pon lapenda anparta kaprek adim along stami kaching thura sayamu dengpon West Karbi Anglong pen Pabitro Kathar Promes Terang Rajen Ronghang pen Berita Pangrapon News 24 Karbi Anglong India dan BJP Sarkar Atumben Kachupang Lim Asai Mo Pabir Nanjipu Arni Bangka Ninje Kong Apor Hutsi Toksi Kupili MSc Constituency Angkang Arlo Majahadi Aronglo Rongkang Development Pen MGNREGA Water Harvesting 2018-2019 Scheme Malangteng Kihut Sikala Ketomatangka Contractor Rupias Johori Kachupang Lim Etwa Koi PC Rathur Bakpen Mailo Outpost Along Lam Hoi Pidam Rata tumben kontraktor Rupes Johori aphan akoi ki pipona tengke Rongkhang development pen kapadong sikala ke thomatangka angbong sika suring ko rapatangka si langteng hudichot
hi na tangka an ke kachupang lim et pusi kyong dung rara tumpen akoi pipon lasi prapjin pen rupes aphan nep ing nang ji arona teng pen ing style pon bek nang ji la pente kachupang lim tangka rupes rara tuma phan kachi pithai nang ji puta maino out pro sa thengno lam hoi ki pidam ho kyong dung rara tumpen than pachini po jengkha pen birta pangda pon ko pitro kathar Eastern Folk Karbi Anglong